makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Philippines Network, DZRM Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. Amlo Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlo Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangungunan na bloom. Charm Fabric, lamig na'y may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguaning Stay Fresh Technology.
bato mo, ka-bloom sa hamon. Shine that car, lamang kumaka-bloom. Shine that car, langit ay may bango ng sanding bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, kung padungin man siya. Hello, right bar blue. Isa lang banan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padungin man siya. Hello, right bar blue. Isa lang banan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Mato ang kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka. In 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakula na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies
rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa, kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani sa Yusan. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Balong, Sorsogon City. For inquiries, you may visit the official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call your cell phone number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba.
na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arrogant kabilya, angled bars, asing iba pa. Tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards, asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kununyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Silatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimlatika. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 30 kita kan bulan na September. Moring aldaw. Kan bulan. Iba niya to sa lado technical si Engineer Abilindon Toralyon sa mga pong chief technician. Kuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa kuyang halanuhan pero naulakitan ni Karondang Raquel. Naulakitan din virus. Ipig disinfect man dan microphone pero nang ulakit pagiraray na pangyayari ni. Nanganaan dahil nining purog o kulang sa purog.
Anyway, kumusta sa mga prantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko Kana, Siyudad ng Iriga, digdi po sa Rinconada area, Sinman, probinsya Kana, Camarines Sur. Dan sa Tercer Distrito Kana, probinsya ng Albay. Ipapahinanyog man niya itong pakikipag-ulay Puki Vice Mayor Jonathan Cuyahon, Cuyatan, kana banwaan po ni na Baaw, Camarines Sur, kasudma sa ginibong sesyon na regular ninda. Asin dapit duman sa iyang mga kalakawan sa Metro Manila na nakipag-ulay pala ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel. Nganing matauanin na mga livelihood program na banwaan ka na Baaw atong mga fisher folks kaan mga parauma. Ako sana yan nagdulok pa pala siya sa nagkapirang mga senador kapit sa mga farm to market road. Kaya puan sa iyang pakikipag-ulay niya to kay Vice Mayor Cuyatan kana banwaan po ni Nabwa. Naman ako, open pa rin ako sa besides of course the Committee on Agriculture. I'm still open sa mga ibang sektora. Nagkataon lang po na since I'm the committee chair ng agriculture at yun mga ibang namang mga sektor ay meron ding in charge din doon na councilors. So for as long as they will come to my attention at sabihin nila na sila naman po din naman ay nangailangan, ako po naman ay willing po naman na maging instrumento para maghanap din. But right now, ang focus ko po ay Committee on Agriculture, which is the agricultural sector. So marami po tayong plano dyan, pero I want to do it step by step. Mahirap naman na baka sabihin nila puro ako salita. Ay ipakita ko muna yung gawa, yung resulta ng gawa. Marami, like, syempre, I came from a very, yung place na very vibrant ang agriculture from the north, di ba? So doon nga sa norte, meron kaming dalawang trading post. Yung pangarap ko dito na ang banwaan ng Baaw sana ang magkaroon ng trading post to cater the 6 municipalities of Rinconada. Nandito din sana. Yeah, as far as agriculture is concerned. So, unahan lang naman yan eh. Hindi lang naman yung mga farmers natin, even fisher folks. Ini-include po natin yan. Tinitignan ko po kung kumusta ang mga karpa natin, kasi may mga nakita. Tulad dito, itong isang example na sinasabi ko na kung makilala ko at malaman ko ang ginagawa ng iba't ibang farmers organization, mas makakaroon ako ng idea, mas marami ang pwede kong magawa. Na kahit wala sa plano, pero pag makita ko, natisod ko, madidiskartehan ko. Kasi may alam ako na informasyon. So I just need to be armed with information about this. Tulad ng fisher folks, wala sa plano yan. Hindi naman nila ako binigyan ng plano dyan. Pero natisod ko lang kay Secretary. For your information, ang pamilya ni Secretary, isa sa pinakamatagal na pinakamalaki na fish traders sa buong Pilipinas. Napakalaki. Meron sila siguro mga 100 na barko na nangingisda, hindi lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Nangingisda lang sila. Nagpa-process sila ng mga yung cold cuts, mga ganon. So, kaya fishball. Gumagawa sila ng mga binibenta nila. What I mean to say, may oportunidad na wala sa plano, pero dahil sa pagkukwentuhan namin, biglang nagkaisip ako. Ang naisip ko, yung Baaw Lake. Dahil meron kasi kami dito na pinakawalan na 100,000 na fingerlings sa Baaw Lake. Na karpa. Sabi naman ng mga fisher folks natin, marami na daw masyado. Sabi ko kasi,
Marami daw masyado. Sabi niya, tignan mo. Sabi doon, so nag-usap kami. So may oportunidad doon na nakita ko na pwede naman na makakatabang para sa marketing. Kaya ito yung gusto ko na impart sa mga kababayan natin na sana mabigyan nila kasi panahon lang naman nila ang kailangan ko, yung oras nila. Bigyan nila sana ako ng oras na makiupo sa kanila, magkwentuhan kami, malaman ko kung ano yung ginagawa nila ngayon at yung plano nilang gawin. Para that way, yun ang ihahanap natin kung ano paano tayo makakatulong sa kanila. How about Vice? Yan, bagaan pagkikipag-ulay niya to kay Vice Mayor Jonathan Cuyahon Kuyatan. Kana banwaan po ni na Baaw Camarines Sur. Street na maray na Managalog. Yan Vice Mayor na taga Baaw pero Tagalog. Kundi dawa yan araw kan si Vice Mayor Kuyatan, okay man yan. Kumbaga baka uman kayang taga Baaw, siyempre ang kinasanayan niyang tataramon Tagalog pero nakakanood naman yan na magtaram nin Bicol saka taga Baaw. Sabi niya makakatabang sa mga Fisher Fox. Yan po sa Banwaan ka na Baaw and kumbaga magbugtak nin mga karpa. Napot ko siya kung rin ang masiram ang karpakan nabwa o karpakan Baaw. Sabi niya, dawa ano nga yan, basta karpa. Dawa ano nga yan, damit yan, basta karpa. Kaya na nga pagparakon niya. Noon ang importante nga magdakul ang karpa sa danaw kan Baaw. Kung minsan kaya pag sinabing karpa dyan sa La Purisima Nabwa ay yung ngayon ang masiram mas kan talusog. Daog ngayon buhi, daog an Baaw, daog an bato. Pero para sa kuya man, pag tilapyan pigurulayan, mas masiram ang tilapyang buhay dyan sa buhi. Kaya sabi kan iba, mas masiram yan tilapyang buhay. Itong nagpipirik-pisik pa, mas masiram talaga yan. Kung makabakal ka manin ilado ng tilapya, mabublay man sa lutuon, mabublay sa hawak, nakakanon. Kaya dahil ko'y padaog talaga ang tilapyang buhay. Tilapia sa buhi. Nagabot man sa karpa, sa katalusog, dyan sa Banwaan kan Nabwa. The best. Tapalan, binulgar ni Vice President Sara Duterte na nakuha si dating Presidente Rodrigo Duterte na mayo ng malay sa salog ka na sa iyang detention room duman sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Congratulations man kay Police Lieutenant Colonel Eileen Ocareza and Camarines Sur Police Provincial Office proudly congratulates Lieutenant Colonel Eileen L. Ocareza, Chief of PARMU, on her well-deserved promotion from Police Major to Police Lieutenant Colonel. Your dedication, leadership, and unwavering commitment to service continue to inspire the men and women of CSPPO.
Greetings coming from Police Colonel Virgilio O. Olalia Jr., Provincial Director, CSPPO, and the entire Camarines Sur PPO family. Yan ako Bicol Party List nag-extendir kan sa indang tabang sa mga biktima kan Typhoon Upong duman sa Masbate. Showing compassion and unwavering service to communities in need, ako Bicol Party List has extended immediate relief assistance to families affected by Typhoon Upong and Masbate this week. 2 trucks carrying 4,000 sacks of 5 kilo rice were dispatched to the province for relief operations, providing much needed food support to households severely affected by the recent calamity. In addition to food relief, ako Bicol announced plans to conduct 2 medical missions in separate areas of Masbate to deliver pre-consultations, medicines, and other basic healthcare services. The medical missions will also feature pre-hot meals including lugaw and champurrado for attendees. To further support families, soap and solar lights will likewise be distributed. To ensure that assistance directly addresses the urgent needs of residents, ako Bicol representatives have been in close coordination with local government units in Masbate. Discussions are ongoing to identify further forms of support that can be extended to the most affected communities. Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin underscored the value of bayanihan during these challenging times, stressing the party list's commitment to stand by the people whenever disaster strikes. Not stop as long as there are people in need. Gagawin namin ang lahat para makapagbigay ng agarang tulong sa mga kababayan nating nasa lanta ng kalamidad at sakuna. Hindi po namin kayo pababayaan. Sama-sama tayong babangon mula sa krisis na ito, said sigon kay Congressman Garbin. Ako Bicol continues to affirm its mission of delivering timely aid and steadfastly supporting communities in times of crisis. Sa Banuan ka na balatan sigun ki Mayor Ding Abliter dagos-dagos na na pagkakaigwanin LCC. Tapos may mga medical mission na pinag-oopresir. Sa sinambit ng lugar. Sabi man ni Governor El Rebilla Puerte, bullet train alagad urandaan nag-abot ay napangyayari. Bakong bullet train ang nag-abot kundi uran baga. Itubudan sa tuyang mga kababayan na magkakaigwanin bullet train. Kumbaga day marirealisar ta urandan nag-abot. Kaya na nga ni pagparain sister and bullet train na yan ta kadakulan na susuya.
Tapos binabaha na lugod, makusog na oran ang nag-aabot bullet rain. Bakong train ay pambihira. Sabi ni Acting General Manager Willie Boksit kan Kasoreco 3 ay manda gabos sa papadaraduman sa mga tauhan kan mga lineman kan Kasoreco 3 ta baka mawaraan namanin mga lineman digdi sa tuyang kooperatiba sa tuyang lugar di sa Kasoreco 3 kaya kumbaga kabanga sanakan mga lineman ani pinadaraduman. Lugadan mana na 24 katawo kabilang ang 22 na estudyante magin ang driver asin pahinante matapos maaksidente ang pinaglulunadan kaining truck duman sa Banuan kan Karamuran, Catanduanes. Gon kay Karamuran Municipal Police Station Chief of Police Captain Jomar de la Ben, pasiring subuot sa Banuan kan birak ang mga nasambit ng estudyante kan mawanin preno ang truck dahilan nanganing maaksidente ini. Sa presente nakapuli naman subuot ang nagkapira sa mga lugadan na estudyante alagad ang iba padagos pa man na nagpaparahay sa hospital. Dagdag pa kan opisyal na mayong ibang nadamay na lulunadan o tawo kan mangyari na insidente. Pangapudan man ni De La Ben sa mga motorista na siguraduhon na nasa tultol na kondisyon ang sendang mga lulunadan na hulita magin na sana magin ligtasan na sendang mga pasahero sakaling sindaan na nagbabiyahe. Nagasakat naman sa sobra sa 7.7 milyones de pesos na ilistang danyo sa sektor kan parasira sa Bicol matapos ang pananalasa kan bagyong Upong sa rehiyon. Sigon ki Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol spokesperson Wing Briones, basado sa sendang initial reports na sa 203 na mga parasira ang naapektaran kana bagyo kabilang nigdian na halipas sa probinsya kan Masbate, Sorsogon na Sinalbay. Igon sa sayan pinakadakul na apektadong parasira ang halis sa Masbate dahil ang tanyan pinakamatinding tinamaan kan bagyo. Igon pa man kay Briones kadaklan sa mga na danyaran iyo ang mga baruto kan mga parasira na nag-aabot sa onin halos 7.2 milyones na pesos. Doon sa opisyal na listaman ang danyos asin pagkaraot sa mga sira arugan bangos asin tilapia. Dagdag pa ni Briones na nasa proseso pa sa indang opisina sa pag-consolidate asin pagkakalap ng datos dapit sa danyos na darakan nasambit ng kalamidad. Sa presente nakatutok man sa indang opisina sa liwat pagpapatindog kan mga harong asin kabuhayan kan mga parasira. Nakikipag-koordinar naman na subuot sa indang opisina sa mga lokal na gobyerno asin iba pang ahensya kan gobyerno para sa tabang sa mga apektadong mga parasira. Napudan man ang opisyal sa mga parasira na daipa nakakapagsumitir kan sa indang datos na pwede sindang
rani sa Municipal Agriculture Office tanganing sindaan na makagibo nin aksyon o lakdang na makakatabang para sa inda. Padagos man na pigsasagibong assessment kan Office of the Civil Defense Bicol mapadapit sa mga danyos and casualty na ipigwalat makaliisa na pangrarapado ni Bagyong Opong. Sigon kay OCD Bicol spokesperson Grimil Nas na puga-puga na pagtataon nin tabang kan mga national government nga ning maparikasan pag-recover particularmente na ang probinsya kan Masbate na grabing napuruhan kan paghagupit kan naon ng bita ng bagyo. Basado sa sindang latest monitoring na uminabot na sa 9 katawo ang kumpirmadong binawian in buhay sa Masbate province kung sa saruan na irehistro sa Masbate City, saro sa Monreal, saro sa Batuan, 2 sa Kataingan, 2 man sa Placer, asin 2 man sa Oson. Kadaklan sa mga nairehistrong pagkagadanan huli sa pagkalamos, natumbahanin kahoy, nabagsakanin na debris, mantang may saro man na inatake sa puso sa kasagsagan ka na pananalasa ni Upong. Tarampakan opisyal na uminabot na sa 31.9 milyones ang narehistrong danyo sa infrastruktura sa enterong Kabikulan at kunsain 31.4 milyones ang nairehistro sana sa probinsya kan Masbate mantang ang natatada man ang gikan sa probinsya kan Sorsogon. Dahil manindapig hali ang posibilidad na madudugangan ang mga datos surog ng nagpapadagos ang validation kan mga kanya-kanyang lokal na gobyerno mapadapit sa kabilugan ng danyo sa indang lugar. Sa presente pigtarampan ni Nas na nasa 19 sa 21 local government unit sa Masbate ang nagtitiner na mayong supply nin kuryente mantang mayo man na nairehistrong stranded na pasahero sa mga pantalan sa nasambit ng rehiyon. Nasa 500,000 mana o de pesos na kantidad niya na pinansyal na tabangan pinagtagama kan lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa mga biktima kan Bagyong Upong duman sa probinsya kan Masbate. Mga garumduman kaya nasaro sa pinakamatinding naapektaran kan kalamidad ang nasambit ng isla na probinsya nangangaipong niya nin tabang. Sigon ki Legazpi City Mayor Hisham Ismail na dakulaan na pasasalamat kan syudad huli taday marhay na apektaran kan Bagyo ang Legazpi kaya nagdesisyon sinda na magatod din tabang sa mga pinaka naapektaran kan raot nin panahon. Pinaglalauman kan alkalde na makakatabang na nasambit ng kantidad para sa panit-dit na pabangon kan Masbating probinsya. Kung babalikan ang nasambit ng probinsya ni sinairarom na sa state of calamity huli sa hiwas kan distroso na pinagwalat kan nasambit ng bagyo. Kinakigkig man ni House Speaker Budjidi declared na revocable resignation ako Bicol Party List Representative Saldi Kukuan nakaaging aldaw. Na pangyayari ni. Sa room press con sa Kamara sinabi ni Speaker D na nakikig sinda sa naging lakdang kan dating Appropriations Panel Chairman.
Ate ako nakikig-an na sa kuyang payo. Dahilan kay Congressman Saldico. Pero luwas pati ang sipon ko. Dahil pag-dimiter ni Congressman Saldico. Sigon sa House Leader, nabasado sa indang pag-uulay na yung kaso na ipa makipag-koordinar siko sa House Committee on Ethics and Privileges ngunya na aldaw, plano na nindang suspindiron ang kongresista. Siring man na nagsunad na inikan sa iyang resignation kaya dahil na ninda sakop ngunya ng legislador. Pasil ng kasuhan. Sinabi ni Speaker din na ipapaubaya na ninda sa Department of Justice as an Independent Commission for Infrastructure kung ano ang ipapataw ninda sa dating legislador. Tinawan doon man ni D na maski bako na miyembro kan Kamara ngunyan siko ang dapat man giraray siyang mag-uli sa Pilipinas nga ning hampangon na sinsimbagon ang gabos din isyo na ipinagatapok laban sa iya. Biga kumpirmar pa man ni D na basado sa sendang monitoring dahil pa nakakabalik ka nasyon siku. Wala man na records na nakauli na nin Pilipinas ang dating legislador nagdodulag-dulag na. Yan para pa uli-unin doon na nagdodulag man. Sa kompromiso pagyaw ka sa Pilipinas. Gigisahon nindong mga congressman kamo. Saka yan ang mga senador. Posibleng dahil naman maimbestigaran si Saldico kan Lower Chamber Ethics Committee makalis na magbutas ini bilang miyembro kan Kongreso digdi sa tuyang nasyon. Sigon ki Eastern University Professor, Political Analyst Amer Sulun, Season, daan pagbutas sa pwesto ni Ko ang Pedecer na magtao sa iyang oras na magibunin master plan nga ning makapagkrear nin sarong maray na depensa sa iyang ngaran. Sa nangyaring pagbutas kan kongresista, posible subuot na mangyari ay anhahalato na sa naan kaso sa ombudsman o sa korte nga ning hampangon niya bilang sarong private citizen ang mga akusasyon ipig babatikal sa iya. Ang pagbutas ni Ko ang pwede serman subuot na maray na lakdang para sa ako Bicol Party List huli sa pwede ser sindang mag-move on sa kontrobersyal na kongresista. Siring kan ginibo ni dating House Speaker Martin Romualdez kan siya nagbuta sa posisyon bilang leader kan Kamara nganing mairayuan na Kongreso gikan sa mga aligasyon na anomalya na pigdadawit sa iya. Alagad sigon man kisison na dapat maguli sa Pilipinas siko asin hampangon ang akusasyon sa iya bilang kongresista man o sarong private citizen. Mantang wara pa man subuot na ipigsunan na kaso kontra sa kongresista pwede sir na inian na magbawas sa pressure na paulion siya sa nasyon huli sa daay na siya sakop kan Ethics Committee. Alagad pwede sir na maiba ang sitwasyon ng kaso may opisyal ng isinunad na kaso laban sa iya sa korte. Dugang pa ka na political analyst na kaso man subuot na daiwin nagbutas si Ko magkakaigwa siya ng dugang na kaso nga ang pangon sa Ethics Committee. Apera pa sa isinunad na ethics complaints ni nabutas Representative Toby Chanco kontra sa iya. Bako man subuot patas para sa party list na madawit sa isyu kaya saro ining maray na paagi sa bagong maribay Kiko na mag-focus sa pangenot na agenda ka na Bicol Party List. Pwedeng i-rebay dyan si dating Congressman Jel Bongalon. Tangaring bako ng puro na sanako. Tamakulog sa siko. Kung si Christopher ko ay depende. Makulog man yan sa siko. Si Congressman Jel Bongalon yung pwedeng i-rebay kay Congressman Saldico.
Nagsuunad na manin petisyon ang grupo nin mga parauma sa opisina kan Department of Agriculture katakod sa pagbugtak nin provision sa pag-import nin bagas. Sigon kay Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor sa naunang bita ng petisyon ang kasimbagan sa agrangay kan mga parauma mapadapit sa hababang presyo kan paroy na nagaabot na sana sa 8 sa 10 pesos kada kilo sa nagkapirang lugar na rayo sa 14.50 pesos na production cost na maresulta sa pagkalogin ninda. Huli subot hababaan presyo ngunyan kana paroy anday nababawi kan mga parauma an sa indang ginastos sa abono banhi asin iba pang gastuson mantang nahiling maninda na bako epektibo ang temporary ban kan presenting administrasyon sa pag-import nin bagas. Pigdoon yaman ang Republic Act 8800 o ang Safeguard Measures Act na ipinasarkan taon 2000 kung sain ang Department of Agriculture Secretary pwedeng magbugtak nin mga safeguard duty o buwis sa ibabaw kan mga regular na taripa kung igwanin paglangkaw sa mga importasyon nin bagas na nagkaw sa uhuma na magkausa nin malalang danyo sa mga lokal na parao mamantang wara manin limit ang taripa pwede sir ipataw kan na sekretaryo na madurar nin sagkod 200 na aldaw o 7 bulan. Tigtarampakan opisyal na sa oras na ipinautob na naunang bita ng lakdang ang pag-aadalan kan Tariff Commission ang maging pinal na desisyon manungod sa nasambita ng problema. In kaso magpapadago sa paglakop kan mga mas barato na imported na bagas at may posibilidad na pagbagsak kan presyo kan lokal na paroy kun kaya dapat subot na ipautob na ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na unang bita ng lakdang nganing magtaunin remedyo sa matinding problema kan mga lokal na paraoma mapadapit sa rice importation. Iga istorya pa man niya na-apera sa talamak na rice import sa Pilipinas ang nagtatao manin na dugang na pasakit sa mga parauma na magkakasunod ng bagyong Tuminama asin ang mga anomalya sa mga flood control projects na makakatabang kuta nganing dai malubog sa bahaan sa indang mga umahan. Piglalauman man ni Montemayor na dadangugon ni Agriculture Secretary Chu Laurel asin kan Marcos Administration ang paghagad kan mga parauman nin tabang na nakabugtak sa linganing masimbagan ang problema kan labing hababa kan presyo kan paroy. Wala po kitang 53 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to, dyan po sa Panawan kan Buhi, Camarines Sur. Si Manoy Lares Serdan, dyan po sa Barangay Tambo. Siyempre sa Pamilya Serdan, dyan po sa Panawan kan Buhi. Taman ki Silin Ligasyon asin Ma'am Norgina Zuri Kisabal dyan sa Barangay Santa Clara. Punong Barangay Emalena Cabrera dyan po sa San Antonio, Buhi. Oy, saro pa pala sa napag-ulayan dyan sa Sangguniang Bayan kan Manawanin Baaw kasudma iding ba padapit sa mga spaghetting wire na kumbaga mapasar nin ordinansa na Sangguniang mapasar nin resolution para maging ordinansa ang Sangguniang Bayan kan Manawanin Baaw ang aning kondinaron ining mga
wire na nakasabit sa pustikan Kasureko, tapos ang iba mga dilapidated na. Kumbaga mayo naman na dahil naman na gamit, dapat ngayon haraliw na yan. Yung tamari sa mo baga bako sana sa Banuan kan baaw kundi digdi po sa bilog na ring kunada area kadakol kan mga wire na maski ang mga poste nagtitirindog mayo naman in pakinabang. Kumbaga eyesore pa sa komunidad. Isa ng mga wire na kung minsan nga nagkakasarabitan harababaon pati mayo naman in mga serbi. Diyan nga sa Santiago, digdi sa syudad kan area, kadakol kan mga wire na porotol, tayo na pigaharali. Yan yung mga sa telcos na mga wire na ini. Kaya mapasar sindanin na sarong ordinansang anti-pansit ordinance, kundi sabi ko, bakong anti-pansit? Maanggot kayan si Vice Mayor Dado Zorilla. Kung ahalion ang mga pansit dyan sa mga bato. Nanapon kan mga wire pansit. Meron na mga pansit. Si Kagawad Miko Agnasman na meron na mga spaghetti. Ay pambihira pag-arog kayan. Digdig nga ni San Nicolas kan sarong aldaw. Nagka-traffic dahil sa mga harababao na wire na sutrak na pagkadro nakula man hali dyan sa Ilian pinababa sasarapit duman sa wire kaya na-traffic lugod so tinampo hindi po ang dapat kaya kung mayo ng pakinabang halio na maski ang poste ta kung nagbabagyo may kalamidad, delikado pa yan sa mga namamanwaan, sa mga motorista. Tapos ito pang cockfighting ordinance. Yan sa Banuan po ka na baaw na dapat i-regulate ang mga kakaigwanin pabulang tulong aldaw na gayong hakfight. Tapos ini pong laro pa dyan sa pinag-urulayan itong manunungod sa revenue code kan Banuanin Baaw may mga eco-correction may mga eco-correct sabi ni Vice Mayor Kuya Atan. Tapos itong sa indang CLUP katalaan na pag-urulayan ini sa maabot na Miyerkules yan sa Sangguniang Bayan kana Banuan po ni na Baaw, Camarines Sur. Sa iyang official Facebook account party ni ko kana nagtalikod na Lunes sa iyang resignation letter magabatman sa iyang puso asin nagpaabot kan sa iyang pagbubutas bilang representante o congressman sa Kongreso sigon sa iyang post. Nalahugan sa iyang paninirbihan, pinagmaigutan na maging kasurog kan lambang Pilipino lalo na itong mga kababayan sa Bicol.
Ana desisyon na inian dai nagin madali alagad inian sa iyang tinimbang ngunit kulang din marhay para sa ikakarahay kan sa iyang pamilya sin kan mga taong padagos na sa iyang pinagsiserbihan na dakul man ang salamat sa pagsuporta dagdag pa niya. Siko ang kabilang sa pinagdadawit sa anomalya sa flood control project sa tuyang nasyon. Daw ang masabi kay ni Joe Bagayawa. Naga-dimiter na sa iyang pwesto. Ang sa iyang bossing ni si Congressman Saldi Cu. Sabi digdi history made lovely me bibang orbitas delivered the Philippines first ever gold medal at the World Darts Federation World Cup in Gyeonggi-do, Korea. Nakagibunin history si Orbeta matapos daugunan pambato kan Amerika na si Paula Murphy 7-2 sa women's singles final bago ini mag-agi siya sa matinding laban sa semifinals kung saan dinaugman niya na veteranong si Irina Armstrong kan Germany 6-2. Ilibahan ang tulong perfect na 180s. Memorable ang kapangganahan ni Orbeta dahil sa ining historic comeback kan Pilipinas sa World Darts Federation World Cup pagkalis ni 16 na taon. Basado man sa datos kan Anti-Money Laundering Council AMLC na 70% kan mga frozen bank account kan mga contractor firm kan mag-agum na curly asin Sara Diskaya ang nasa Land Bank of the Philippines. Sigon sa report bilyonaryo sigon sa AMLC data 70% 297 sa 420 sitting bank account sa disay sa risin na maniwibang bangko kan Big Four contractor firms kan mga diskaya na makukuha sa Land Bank. Panabaw kitang 2 minutos makalampas na alas 9 ni na pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa San Jose, Bao, Camarines Sur, ki punong barangay Nini Ablan, ki manay munting maglapid asin man ki Kati Sumayaw saka Christina na iti magtarayo pahardo dyan po sa San Nicolas, Suyan, Bao. Saka dyan sa Salvacion ki Miss Ana Proel, ki Mading Rose Batan, ki Miles. Pala ni na 20 pesos na kada kilo kan bagas duman sa Masbate asin Eastern Samar. The Department of Agriculture will begin selling rice 20 pesos per kilo in Masbate and Eastern Samar for 1 month. Agriculture Secretary Francisco Chu announced. The program aims to ease the burden of families affected by Typhoon Upong. Under the scheme, its household will be able to purchase rice at the subsidized price of 20 pesos per kilo with additional supplies available at 30 pesos per kilo. Secretary Chu assured that the initiative is part of the government's continuing relief and recovery efforts in disaster-hit communities.
man na maswerteng paratayaan ng gana sobra sa 56 milyones na pesos ng jackpot prize kan Mega Lotto 645 sigon sa Philippine Charity Sweepstakes Office PCSO. Nahulaan kan paratayaan winning combination na 30, 20, 23, 40, 12, 14. Maipupulika na sulusulong lucky winner ang premyo na nagkakantidad 56 milyones sa 78,818 pesos. Mientras na mayo man na nanggana sa Grand Lotto 655 na may jackpot na 197.8 million pesos. Nagapatanid man ang Philippine National Police PNP na o dapit sa mga peaking donation drive matapos ang pananalasa kan bagyong si Upong. Field Report! Pambihira sa laan ng mga naduduldog tadi. Matapos ang pananalasa ni Bagyong Upong sigon ki Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melinjonar Tatis Jr. Sisiguro nindang o dapat masiguro na ang tabang iyon makaabot sa mga tunay na naapiktaran. Abisuhan man kan PNP ang publiko na mag-ingat asin sigurado na alitimon sa indang pinapadarahan kan donasyon. Dagdag pa kan hepeng pangnasyon na pulisya dapat adalan kan publiko ang official announcement i-verify ang social media pages asin man official bank accounts asin iwasan ang personal accounts na mayong bastanting detalye. Pinagasugo man kan PNP Anti-Cybercrime Group na bantayan ang social media websites sa e-wallet transactions tanganing madakop ang mga scammer na nagsasamantala sa karahayan kan publiko. Nigaran man kan Manila Police District ang mga aligasyon na pinasakitan o inabuso nindaan na mga minor de edad asin sarong person with disability na dinakop sa hero protesta kan nagtalikod na September 21. The Manila Police District reaffirms that no torture, physical abuse or any form of maltreatment was inflicted upon any individual at any stage of custody sigon kay Manila Police District Acting District Director Police Brigadier General Arnold Abad. We value the public's vigilance on this matter and pleads our continued dedication to serve and protect our fellow citizens, including those in our custody regardless of circumstance. Spirit paman ka na MPD tinato o pigtrato ang mga dinakop kasunod man sa ley tinatawanin marhay na kwarto, pagkakan, bado, panganot na pangaiposin 24 oras na seguridad. Ang mga nalugadan subot sa karibukan iyan tulos man natawanin medikal na tabang asin pinagtugutan na makagamit kan legal representation. Nararanina si 2025 Guadalajara Open Champion Alexandra Alexiala sa pinagkakasam na makatungtong ini sa top 50 sa liwat kaning pag-angat para ni sa iyang career best sa pagtungtong sa world number 57 sa live ranking kana Women's Tennis Association bago magsabak sa WTA 125 Zhuzhou Open sa China.
Pinagalinaw man kan head kan pamayukan Bene na si Derek Lauren Jogi na dahil sinda nagbayad para makalaog na all-girls group sa Coachella 2026. Guest si Derek Lauren sa online talk show ni Carmina Constantino Torres na Casey After Hours kung saan share niya kung paano makalaog ang binis sa nasambit ng Art and Music Festival. Vision subuot kan na presidente asin man CEO kan ABS-CBN na si Carlo Katigbak na mag-hire ng international consultant para matabangan sinda kung paano na round sa global stage ang Nations Girl. Kinunik naman sinda sa mga agent na iyo man na nagpapabisto sa mga concert promoter na magdadara sa sinda sa festival arog ka na Coachella. Naging investment asin audition manindaan ginibong Biniverse World Tour kan bini kung saan nag-show sinda sa mga big venues sa key cities naman sa Estados Unidos asin man sa Middle East sa Europa. Dawa na nga ni dakol ng mga local opportunity ang nawara sa grupo kan mag-world tour sinda din sa rumbulan iyon pinag-post pa man ini kan ABS-CBN that's a month of being away for more lucrative opportunities locally. But we took that risk, went there, si ni Derek Lauren kay Carmena. Dagdag pa niya, but we needed to be able to prove somehow that we have crowd, we have an audience. Dahil nga raw ng World Tour ay nakuha ang bene sa Coachella. We had big shows kasi in Dubai and LA, in San Francisco, para ito mga importanteng decision. Makers were impressed. Oy, there's something in Bini, so we got an invitation to be part of Coachella. Digdiman pinaglinaw ni Derek Lauren na dahil sinda nagbayad para makaiba sa Coachella. Sinasabi kan tao na binayadan na po niya to, dahil man po totoo ito. Dahil man araw kaya niya sinmayong pambayad. Paglinaw ni Derek Lauren na pinag-uyunan man ni Carmina. May nagkapirang fans man kaya kan ibang grupo ang mga buzzer na pinapalawas social media na nagbayad ang bini para sana makalaog sa Coachella. Pero kung mag-search sa naman sinda sa online, iyan maaraman nindang may mga requirement ng Coachella sa mga artist na iniimbitaran nindang mag-perform. As in, dahil man kaibahan sa requirements na kaipuan magbayad nin artist. Mangyayari ang naduwang simanang run kan Coachella sa Abril sa masunod na taon sa Coachella Valley duman sa California, USA.
Nagsuguman ka na korte na areston si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager and retired Police Colonel Rina Garma. Asin apat pang iba dapit sa paggadan ki PCSO Board Secretary Wesley Barayoga kan Hulyo 2020 sa Philippine National Police. Ano daw ini ni Melvin Barayoga? Press briefing duman sa Campo Craming, Quezon City kan nagtalikod na Lunes, sinabi ni PNP spokesperson na sin Information Chief Brigadier General Randolph Tuanyo na nag-issue na ang Mandaluyong Regional Trial Court Branch 279 kan warrant of arrest may pitsang September 13, 2025 laban ki Garma, Lieutenant Colonel Santi Mendoza, retired Police Colonel Edelberto Leonardo, sin mga dating pulis na sin Nelson Enriquez, Mariano sin Jeremy Kausapin alias Tox dahilan sa kasong murder and frustrated murder. Ana marching orders ka na sa tuyang Chief PNP sabi niya justice for all. Meaning ang kasuguan niya po sa CIDG asin gabos na miyembro kan Philippine National Police implement all warrants of arrest regardless of the case. Igon pakit Tuanyo. Igsambit pa man ka na opisyal na si Mendoza asin nasa floating status asin nasa kustodiya kan Directorate for Personnel and Records Management Personnel Holding and Accounting Unit. Daiman maaraman kan PNP an kinamumugta ka ni Garcia asin iba pang kaparehas na akusado. Magaramduman na binagbasura kan Estados Unidos ang kaurutan ni Garma sa political asylum asin na hori ang nagpuli naman in Pilipinas alagad ini ang nagbiyahe pa siring Malaysia bilang turista. Nagtugot man sa buot si Garma na maging testigo kan prosecution laban ki dating Presidente Rodrigo Digong Duterte na nagatubang sa kasong crimes against humanity dapit sa madugong gyera kontra droga kana sa iyang administrasyon. Pamit and greet palan si Shobi Itrata sa maabot na Dumimbre 8 ngunya na taon na singunyan pa sa naiyo an aligaga na pandam niya sa pagpopromote kay ni sa SOCMED. Ay man kaya pre ang nasambit ng event para sa fans in the feeding basta na sa na mag-walk-in ang mga panis na nasambit ng ganap. Kaya ipuan mo na ninda mag-rehistro online asin magbayad niya na 1,000 pesos sa Yes My Entrance Fee an event na ribayan dagos ang kamunduan excitement kan fans na beat utang magjawen para suportaran ang bias nindang PBB Celebrity Collab Edition housemate deran tamayo sindang pambayan na 1K. Nakol na mga funny ang naghapot kung ano-anong previous ang kaibahan sa babayadan nindang sarong 1,000 pesos. Dahil man kaya digdi naka-specify o nakadetalye sa SOCMED asin form. Ini man kaya para maka-attender sa meet and greet kay puan mo ng simbagan kampanya on online form para sa nasambit ng event. Pagkatapos mag-fill out yan kay puan mo ng isital ang bayad through online payment bago dagos ng mailistaan sa indang pangaran bilang guest. So meaning na pani pagmayong pambayad. Chika nga ilampan sa bangers na sa naman na mo na sinda sa mga followers kan island ati kan Cebu na nasa abroad na sinda iba sa event na willing man mag-sponsor kan fans na bakong afford na mag-pay. To be announced pa kung sa an events place sa Quezon City Gigibo na nasambit ang fans day pero ang inaabangan ko niyan iyo kung dudumugon inikan mga fans. Hindi na magkakaaraman kung bit pa man nindaan kan madlang people and ex-housemate sa ibong kana katakot-takot na isyong ipinag-aapon digdi para sa pangkat showbi
sisigurado nindang maging successful ang ganap kaya man doble kayod talaga sindangon yan sa online world. Oh well, abangan na sana nindo ang mga maging na ganap sa pa-event na ini kan mga pani ni Shobi. Ay indah na daw ako masubinin 1,000 sa imo. Para sa na makadalan ay indah day kung ani kabisto. Question man ni Senador Francis Chis Escudero kung taano ta siya ang dinodokdok sa mga insertion in flood control scandal. Daw nga ni siya sa dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang utak ang gabos na mga ini. Sa wrong privilege speech, sinabi ni Escudero na garo ginigibo siya sin iba pang miyembro kan Senado bilang sacrificial lamb tanganing matakupan subuot si Romualdez sin ang mga miyembro kan Kamara de Representantes. Kamang kapig paparatakupan mo man si Vice President Sara Duterte saro kama na pasaway na Bicolano. Yun sa iya subot ang pinagbabasol sa pagkabasura kan impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ang pag for later release kan mga proyekto kan mga kongresista ang pagkakatanggal kay Congressman Saldico bilang chairman kan Appropriations Committee asin ang pagkabulyaso kan maitom subot nindang balak sa 2025 national budget. Nagaangal man si Escudero kung taano ta siya subuot an sanaan iniimbestigahan kan Commission on Elections daw nga ni dakulman ng mga kandidato kan 2022 na eleksyon ang nakakuan ng donasyon hali sa mga kontraktor. Hanapot kung ngunyan simple kung legal asin mayong sala sa ginibo ninda dapat legal mana asin tama ang ginibo ko pero taano ta ako sanaan iniimbestigaran dapit digdi ini man ang pagpuputok kan botsi ni Escudero. Kaya man sinabi ni Mayor Magalong na may 68 miyembro kan Kamara na kontraktor. Ini ang mga miyembro kan Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ini, gustong sabihin kayan, bawal na nindang gastusunan sa diri nindang kwarta para sa indang sadiring kandidatura. Taano taday pinagbusisi ini? Ano taday inaaram ini? Ako sana talaga? Iyan pa sa iyang rason. Pinakusaran man ni Escudero si Romualdez na iyon utak para ilisan atensyon kan publiko laban sa mga kongresista na subot nasa likod kan manumaliyang flood control projects. Sinabi man ni Escudero na permian na banggit kan mga testigo kan mga pangaran kan senador dawa na klarong mayo man sindang masabing direktang nakaulay o tinawanin anuman. Yun sa gabos na ini para lang ipako ang mga senador sa media sin publiko asin irayuan na atensyon sa kamera sin mga kongresista. Taano ta araw ka ini dahil yaro ta mas dakulang sira. Mas halangkaw, mas bistado ang mga senador kumpara sa congressman nag-aasa sinda na maiibsan ang anggot kan tao sa indang mga anomalya dapit sa flood control asin dagos na sindang makakadulag hali sa anuman na paninimbagan pahayag pa ni Escudero. Dun sa saya sa arong tao sa naman ang nasa likod kan script asin sarswelang ini asin siyaman ang dahilan kan karibukan pag-iiwal-iwal asin pagkakawarak nangunyan gugulo sa nasyon maprotektahan sanaan sa diri ninda ang pangaran niya iyon haloy ng pinaghinghing sa lambang sulok kan sa tuyang nasyon pero ngunyan dikit-dikit na pinagkukurahaw kan na mamanuaan dagdag pa niya sabay pahiling kan video kan viral sa kantang Martin Magnanakaw. Pero ano ta ang kamera, ang senado, ang nagkapirang bidyan dahil pa man kayang sambiton ang pangaran niya. Pesa sabihin ko ini para sa Indo, Martin Romualdez. Sambit na kan dating Senate President.
Ay inda daw sa Indo. Sige sanaman Indo binatikalan ng mga bata. Puro man kamong mabata. Mga pangaran Indo dyan sa Kongreso, sa Senado, abang babata. Paparaarapunan kamukan na bata nindo. Kaya para sa kuya, anas na kamo magdimitir ng mga senador, mga congressman, tanganing matuninong naan Pilipinas. Kamo man siya na nagpapagulo kan nasyon Pilipinas. Kung gustong pagbabago, mag-eleksyon tulos. Rebayan ang mga nasa puder na mga may pagkaaram sa korupsyon. Mga anomalya sa flood control. Kasagkon na nakaturukaw yan, dahil man mariresolveran yan. Mga oro-imbestigar, kalukuhan. Haloy, nabagan mga pa-oro-imbestigar na yan kan Kongreso sa Senado, maaman nangyayari. Pararambugan sa nanindoan mga namamanwaan ng mga Pilipino. At ang mga tiostana, kamo sige sa nanturukaw-tukaw, igwa pa kamo mga kalungkutan sa buhay. Kunwari, oro imbestigar, iimbestigaran, kapwa senador, kapwa congressman. O anong mangyayari kayan? Panyero, areglo! Yan masasabi ko kaya na mayo man nagiginibong toltol ang kongreso sa kasenado ngunyan. Oro na sa na-investigasyon, haloy na bagang panahon yan. Mayong pagbabago. Ayan, pinakamarhay kayan, rebayan ang mga senador na yan, congressman, pagi yun sa eleksyon. Hindi man baga mag-snap eleksyon, padimiteron gamos na congressman, senador. Ang aning matuninong ang Pilipinas. Kumbaga nalaog na nin virus ang kongreso asin senado. Ang kadaklan dyan, mga kurakot. Kaya arog po kayo ang nangyayari. Magpara-imbestigar na sana. Kadaklan na congressman, senador, kurakot. Nagluluyan ang pagtubod ka na mga namamanwaan na Pilipino sa Indo. Kaya nga ni nagrarally na, pati ang simbahan. Kundi ang triste natuyawan baga. So, sarong nagtataram anti-corruption. Man sa Lady of Miraculous Middle Paris, Santiago, kanay ngaya, so kagigin mo, korapto man sito City Hall, ay pambihira, pag-arog na po kaya ng dalagan. Kagin man ngaya kami guro kontra sa korupsyon. Gamitin mo pa ngaya ito simba na pagsusuliti ka. Ay inda. Hindi ba kaya dyan, nagsasaragin-sagin, nagrarali-rali. Imbilto man sa korupsyon. Masakit. Pag-arog na po kayo ni andalagan kan Pilipinas, kadakol na kan mga nagsasaragin-sagin. Pero kung magtahaw na naman dyan ang mga madre kapadean, magkaigwanin people power tree, aning paralayaso na sa pudir, ining mga koruptong opisyal kan gobyerno. Sagkod na nakaturukaw yan, mayo man, ining ginigibong mga oro-investigasyon na ini, dodan naman ang sa tuyang mga kababayan kayo ni, ang mga tao, ano daw nga, may kaabtan man na tultul yan. Baka nga saragin-sagin sa naman yan, sarswelang dalagan. Ayun, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni M. Luwilier.
Amlowillier, walang interes pa more. Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlowillier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi agri-cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Tuban, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi agri-cooperative. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa satuyang programa.
Pinag-nigaran man ni Benguet Representative Eric Yap ang aligasyon kan security consultant ni ako Bicol Representative Saldi ko na si Orly Regala Gotesa nasaro subot siya sa nagatod nin kwarta dapit sa flood control projects. Hatulan naman in kagadanan kan nagtalikod na simana si Tang Ringjan, dating ministro kan agrikultura kan China dahilan sa kasong korupsyon. Sigon sa desisyon kan People's Court kan Changchun sa Jilin province nagugat ang kaso kan magresibi si Tang Ninkas asin pag sa sadiring suhol na maabot sa sobra sa 268 milyones de pesos na 268 milyon na yuan 48 milyones sa dolyares hali sa 2007 sagud sa 2024. Sinasabing subuot kan korte na nagdaranin matinding danyo sa interes kan estado sin kan mga namamanuan ang nasambit na mga suhulan. Dahilan tanganing patawan siya nin padusang kagadanan na may 2 taon na reprieve. Namin manitang na sa iyang pagkakasala sinagpahayag nin pagbasol. Ang sentensya kitang iyon party kan maiwasan na anti-graft campaign ni President Xi Jinping na nagpatalsik ka nagkapirang haralangkaw na opisyal kabilangan mga dating defense minister na sinda Li Shangpu asin Wei Pinghe na parihong nasangkot man sa korupsyon. Kaya duman sa nasyon ka na China may mga kurakot man palang kundi pinapatawan ng kastigo kagadanan. Igdi sa satuya orgulyo kan mga korupto. Baman ang Pilipinas. Na pang-abla dahito mga korupto. Pinag-nigaran man ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos ang pagkakasabit kan mga tarpaulin o signage na may nakabugtakan sa iyang pangaran nagwarak sa manibaybang parte kan syudad asin nagdarani na kalituan sa mga taga-syudad kan mga nagtalikod na aldaw. Sagkon ngunyan day pamaninda maako ang pagkadaog ninda sa May midterm election na Bulok and Estelo. Grabe man karisa imbis na manraot mas marhay pa siguro kung magtrabaho na sa nasinda para sa namamanuan sigon pa kay Santos. Kan weekend nagsurulputan sa syudad ang mga tarpaulin na may nakabugtak na road closed as in for demolition. Congressman Mark Anthony Santos na subot piki dalanta enot na enot mayo man siyang mandato o diretso o poder na ipasarado ang sarong pribado pampublikong lugar na mayo manin pagtugot hali sa may sadiri o kaya court order. Sigon pa kay Santos daiman niya no arin man gagamito nan sa iyang mandato para magraot o magdaranin takot o kalituhan sa iyang mga kababayan. Mayo man akong diretsong magpadimulis kan negosyo, subdivision o shopping mall. Dahil man araw kaya na nagkapirang mayaman na kalaban sa politika na dawa dakulaan na kita sa indang negosyo, anday pa man nagbabayad kan business tax sa syudad kan mga nakalihis na taon, dagdag pa niya.
saan man maluya ang habagat o southwest monsoon sa mga masunod na semana. Jat na subotin ni kan dikit-dikit na paglipat pasiring sa northeast monsoon o panahon na kan amihan sigon sa Philippine Atmospheric and Geophysical and Astronomical Services Administration pag-asa nagluluya na ang epekto kan habagat dahil anta nagpupuo ng maglipat ang duros pasiring sa amihan sa katahawan asin sagkod sa horing party kan Oktubre. Sa presente, easterly so mainit na duros sali sa Pacific Ocean ang naghahadi sa nasyon. Paliwanag ni pag-asa weather specialist Moner Baldomero kapira sa mga palatandaan subod kan pagtatapos kan habagat iyon kawaranin makusog na oran sa kanluran na parte kan nasyon pagluya kan southwesterly winds sin pag iralman kan easterly sin northeasterly winds. Karaniwan man subot na nagpupuon ang amihan kon horing parte kan Oktubre o Nobyembre asin nagdadaranin malipot asin alang na duros. Iingat man kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na publiko laban sa mga social media account na ginagamit ang pangaran kan ahensya para manluko. Sa sarong briefing sa Campo Crame ni ACG Director Police Brigadier General Bernard Yang na mismong lalawgon pa niya ang ginagamit na profile picture o retrato sa social media account kan mga scammer. Sa ngunyan may apat na subot sindang na monitor na nagagamit sa pangaran kan SCG sendang naining kakasuhan. Saro subot siyang biktima ang nagsumbong o sarong sa iyang biktima ang nagsumbong sa sendang opisina na niloko asin pinagagadan in kwarta kan mga scammer. Mientras nag-aabot naman sa gatos ang bilang kan mga naaresto kan SCG dahil sa mga cybercrime offense pon kan Setyembre 1 sagkod 25 ngunya na taon. Mas halangkaw subot ini kumpara sa 35 na aresto sa parehong panahon kan 2024 sigon pa sa iya. Anom na lulunadan na naraot matapos na masalpok ang mga inikan sa rong kotse na pinagmamaniho. Subuot kan nakaturog na driver duman sa Maharlika Highway, San Fernando, Camarines Sur kan nagtalikod na Sabadong hapon. Sigon sa report kan San Fernando Police nakaturog sa Manibelan driver kan Kea Picanto na si alias Bung niyantras na pinagbabagtas kay niyan highway. Sa report biglang naglihis ang lulunadan na sinagbangga sa anom na lulunadan nakaparada sa gilid kan tinampo kabilang ang 5 motorsiklo asin sarong shuttle van. Sigon sa driver hali siya sa siyudad kan Naga asin pasiring sa Sipukot, Camarines Sur. Pero dahilan sa sobrang tungka, dahil na niya narisan nagliko na sa iyang lulunadan, pasiring sa mga nakaparadang lulunadan. Mayong nalugadan sa insidente pero dakulan na danyos na pinagdarakay ni sa mga nabudalan na lulunadan ay pambihira. Pag nagtutungka nga ni, di ka magparamaniho ta masakit. Termi talaga yan na aksidente ang mangyari. Amak mo nagda-drive turog. Nakapag-drive pa ba itong tusmag? Nag-aabanti sa auto, tusmag si driver, pero imposible man yan mata pa sa auto, tusmag na sa driver.
Sabay na nagkasanin walkout ang mga estudyante kan University of Santo Tomas, Far Eastern University bilang protesta laban subot mahiwas na korupsyon sa gobyerno. Nagpo na mag-walkout ang maniba-ibang university student organization na sinman labor group kan UST sa FAU bandang alas 3 nin hapon. Sinundan kan mga Tomasian ang sindang protesta nin pagtitipon sa Arts of the Centuries bandang alas 4 nin pagkabanggi. O hapon, sigun pa man sa mga grupo, obheto kan hero protesta na mga pudan on pangapudan na papanimbagon ang mga opisyal kan gobyerno na nasangkot sa mga isyu kan anomalya o korupsyon. Partikular sa mga flood control sa manibaibang infrastructure project. Pagpapailing subot inikan sa indang pagtugot sa korupsyon. Asin pangapudan para sa hustisya kan mga biktima sin papanimbagon ang mga oraptong opisyal asin ang sa indang mga kasabwat. Dagdag paninda ang pagtindog laban sa korupsyon yun parte kan moral na panindugan asin trabaho bilang mga hoben na mga Pilipino. Inapod ni Marikina Councilor Jaren Feliciano na mapanraot asin malisyosong propaganda nagwawarak na edited na retrato niya eban si Marikina 1st District Representative Marcelino Marci Chodoro. Sa rong Facebook post kan nagtalikod na si Manay pinaling ni Feliciano ang screenshot kan nasambit ng retrato na enot na pinagpaluwas kan sa rong anonymous user sa grupong Marikina Daily News Regional. My caption ini na, does everyone know the burning issue between them? Let's wait for someone to reveal their relationship. Nigaran man ini ni Feliciano sin ipinipirit na peke asin AI generated ang retrato. Pinahiling manyaan original na kuakon sa nakatukaw siya sa puting backdrop para sa iyang 2x2 ID photo para sa palarong pambansa. Araw kaning klaseng akusasyon iyan nakakamundo, nakakainsulto asin nakakauyam. Sobra man ining kasusupgan asin below the belt. This AI edited photo, this spread is clearly malignment and vilification. It speak and AI generated doon pakan konsyala. Dagdag pa ni Feliciano, may respeto siya kay Chodoro asin sa agong kaning si Marikina City Mayor Maan Chodoro. The people who know may know, and I'm sure they will be the first that the lies you thrown at me about Congressman Marci Arpols pirit pa niya. Nainot naman na nigarani Chodoro ang mga sahot laban sa iya kanduang babaeng pulis na nagplanchar ng reklamong acts of lasciviousness and sexual assault. Ikumpirmar pa man kan Department of Justice na naiplanchar na duwang complaint affidavit sa National Prosecution Service. Nagsayrarom naman ang mga ini sa case build-up as in legal evaluation tanganing maaraman kung may bastanting basihan para sa preliminary investigation. Urulay sa data privacy asin ang pangkaraniwan nagibukan mga establishmento na naghahagad nin kopya kan ID arog kan mga PWD asin senior citizens card ang dapat seryusohon sa enot na hiling.
simple sa naman ang requirement ini para ma-validate ang discount o benepisyo, pero kung pag-aadalan din mas hararom nakasalalay digdian diretso kan lambang tao sa proteksyon kan sendang personal na impormasyon. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Pambira tanawa. Oh, go ahead. Go ahead na. Abo na bagang magtaram si Karondang Atan, naghihilo-hilo sana. Go ahead. Maubos na lamang ang oras. Ang bihira. Report! Go ahead na tabi, Karondang Atan. Salamat, sabi Karondang Philip. And salamat sa pagkataon ng Data Monitor. Manakot ang kinigibong PLS Forum ang office na sa probinsang Camarines Sur sa pamamahala ni Annalyn Santab, Social Insurance Officer. Ang pinakafuling pinag-ibong bakteripon iyoan para sa Partido area na pagkundusir sa Banuan ng San Jose. At pa kami sa ibang district na pagkundusir na sunod nagigibong iyoan para sa Rinconada area. Goodlove C. Walter, sa iyoan Social Insurance Officer, and collection section in charge, nagmarahay kang Pilpan Camarines Sur na dayugon ang employer sa sendang lugar. Mismo, ang aning maipaabot sa indang update na dapat nilang maaraman. Sa forum, mga informasyon damit sa membership contribution benefits, at sa availment at mga bagong sistema at patakaran ang pigeras ng penal team sa mga participantes sa tagikan sa San Jose, Sigaon, Goa at Manlatunoy. Sigun mas yung kampo ang sa indang opisina portigido sa sendang trabaho tangaling epektibong ma-implementar ang Universal Healthcare UFC program katakot pwedeng higot sa pagtrabaho sa PhilHealth sa mga employer na i-registro at sinulukan ang PhilHealth premium na sendang mga empleados. Pigkapandoon pa man yan ang employer, pigmamandohan na sa kaubis ng bulan, maka-entro sa empleo kan empleyado dapat iparehistro o kaya i-enroll at sinmadulugan ini at magtatanig ng employer-employee share para man sa PhilHealth contribution. Yan muna ang tutuyang dagdag na barata sa lado lokal sa Barakata Karona. Jonathan Nabiga, reporting. Salamat Karondang Atan sa pangaran po ka na report na yan ni Karondang Atan. Kita pansamantala nang namamaaram digdi sa programa. Kaibahan niya to sa Lado Technical si Engineer Abelindon Toralio ang samuya pong Chief Technician. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica.